Annika huvittavannut. Niin paljon toreita itnälystysi, milles tahaks rääkida. Minu EMP seeniorite paketis võib võtta nii palju või vähe kõneminuteid kui kulub. Ja iga kuu saab kingiks peale koba veerand tundi tasuta kõneaega. Ainult EMP-s on saadaval mobiiltelefon, mille klapid ja numbrid on nii suured, et prille pole vajagi. Tere, Maimo! Aha! Teeme näod pähe ja lähme linna!